But the money no dey for my hand now. We know. Yeah, all of him down there. Jesus! This house, be like say don dey finish. This one don dey finish. Be like say I go find way market this house sharp sharp. This one go give me money. Like I know this landlord. This landlord better landlord. Go give me better money. See, they don do this fence now. Remember last time. Agent. Na me go enjoy this house. Our place, oh. No wahala. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Good evening, sir. Yeah. Una well done, how far? Yes. We are new to Nigeria, so we're trying to find an apartment. Apartment? Yeah, we just came back from Liberia, so we're looking for a house. Yes, we're looking for an agent that we can get a good house. So that's why we saw you to ask you. So can you help us? Dem get different type of, the agent wey una dey find na host. Me, I dey agent for house. I be correct for this community. Everybody know me say na me be the agent for house. Yes. I dey give people house. It's house. But you say na host una dey find. No, house. Okay, house. Yes, it's our house. It's our English. That's why. But it's house. House dey now. House dey. Ah, thank God. I said, see, thank God say una meet me o. Na me be the only better agent wey dey. I get one house sef wey I go go show una. You know wetin? Una no dey hurry, abi? No, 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 not at all. Come, follow me, follow me. Thank God. Go pass bush road. We just walking now. We wan reach there now. Echi di anya. No worry, see the place here. We don reach. Just come, no vex. We no walk again. See am. See, this na, they dey call am future plan. Future plan. So for this future plan, you see say this one na duplex. You dey see light, light wey dey inside, abi? Yes, o, e hot. Beautiful. Light, light full inside. E dey fine, e dey very, very fine o. Yeah. This one they dey call am, this one na duplex. Eh. Na ale dey one. Ale one, ale. Ale one. You are well, ale one, ale. Ale one, ale. Ale one. See over here. Abeg you, ale one, ale. Abeg you, ya. Me. Ale one, ale. Ah, wait, wait. This man. Wait. Wetin be alelawa, alelawa, alelelewa, alelelewa? Wetin that be? Na house I come show una. This house, as I say, na professional house. No be alelewa. They no dey call am alelewa. They dey call am house. This one na duplex. Alele one, no. We like this one. No, be alela one, alela one, alela one down. Eh, no, no lala one, no lala one. Just like this one. You see this one? This one na in the next 2 weeks they go build this one finish. You see this one? Eh? 1 week. They don build am. See am. They don I tell you. See the house. I tell her. I tell her. Una see am, una see am. See the house. I like that one. Oh, you like this one, abi? You see am? Eh. See, the only thing be say, una pay deposit. If una pay deposit now, before, if una come back before next tomorrow, like, they go don finish the house. Then before next next tomorrow, they go don dey put zinc. They go dey zinc am. So once they don start to dey zinc am now, una pay the balance. Eh. You see how much again we paying? Eh? You see how much we paying? How much? How much? How much we paying? How much? Okay, okay, no. The house na 200,000. 200,000. Very cheap, man. Very cheaper than our country houses, man. The house is very cheap. But una go pay like, una go deposit 50,000. That 50,000 now we go use am now complete the outside and the inside. You mean just 50,000? Just 50,000. 50,000. Before next tomorrow, they don dey zinc the house. Una go enter. Yeah, account number. I will send it. Quick, quick. Get the phone, now you put your account number there. Fast, fast. Put your account number here. 01 01 700 700. Ima Bank. Ima Blinks Bank. Ima Blinks Bank. Which one is Ima? No be Ima Blinks, na Ima Blinks, Ima Blinks Bank. Ima Blinks Bank. He said Ima, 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 Ima Blinks. See am, na him be that, Ima Blinks Bank, send am. Ah, you happy o? Thank God o, like also. E gone. Confirm me now. I no hold my phone here. My phone dey house. Dem bin thief my phone yesterday. Eh, yeah, so the, e get what, I dey put my SIM for my neighbor phone. My neighbor phone. Oh, okay. So when I recharge, you can know whether he receive it or whether na she. No, I don receive am. You the one receive it now, mama. I don receive. When he say no, I receive am, I ask him. So, it was so great that we meet today. But we now walk since today. That's not working. We now walk. Yes, so, mama. Now, as you don send the money now, I go call the workers when I start to dey, they come dey. So they should clean all the grass. Thank you, yeah. Clean everything. No worry. See, before you go come, they go put, wetin they call am? They put cement for here now. Come cement and put coal tar. All right. When they put coal tar now, everywhere don set. No problem. They go even put zinc for ground so that if rain dey fall, zinc dey guide the rain. Wash. Yeah. Thank you, yeah. Good o. Thank you, yeah. Bye bye. Thank you. Mama, that's small thing. Abeg o. Wait, that's small thing. Before tomorrow, if una come, in case una no see me, una tell say una dey find future house. No, future agent. I don get 50,000. I leave this one now. See strategy. This thing dey work. I talk am. No wonder Emeka don build house. I talk am say this guy, e be like say him dey carry charm dey do him own. But my own na small small, I go dey collect 50,000, 100,000 before I now go upgrade. Eh? Oh, okay. Hey, wetin happen? This man. Una forget something? No, brother. We didn't forget anything o, but we just wan ask you o about the receipt. The receipt. You tell us about no receipt, you know, we just pay, so we just want evidence for receipt. You know now. Okay, receipt. Evidence, yeah. Eh, you see, I get receipt o. As you see me like this, I get better receipt. I get one better receipt wey be say dem give me am from federal capital. You understand? So that receipt now, but the only thing be say I forget the receipt for house. Mumu man. Uh-uh. How you come do something like that, you forget about receipt now? We really need that receipt. But it would use as evidence. Na why we need that receipt for something very important. Eh, okay, you know wetin go happen, eh? Una need the receipt, abi? Yes. Yeah. No worry, I go give una receipt. My receipt, eh? Lawyer stamp am. Lawyer must, police stamp am. Federal commissioner stamp am. Na tomorrow, when I come back tomorrow, by that time, because I forget am for house. So if I come tomorrow, I'll give una receipt. No. Our own thing here, we say we just want that receipt. No, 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 no. Even if that's something you need, just on sell that you put your phone in only that we want. We want receipt now. We want receipt now. Yes, now. You know where I dey stay? I dey stay for Badagry. After Kokomaiko, then you go Badagry. From Badagry, you come cross border, close to border. Na there I dey stay o. So if una dey ask for receipt, the place far, and where we dey, we dey Ajah. Yes, I go for come comot for Ajah now. Dey go island, dey go Badagry. Na till next tomorrow. Anywhere. We need our receipt now. We want our receipt. Get that receipt, na back. Eh, but I no fit go Badagry like this now. Badagry too far. I no fit come say Even the Badagry, human being living there. So anytime we reach there, we will collect that receipt. Okay, how I wan use go Badagry? How? Eh? How I wan take go Badagry? Badagry. Badagry is not far. See, you dey see the time? This na quarter to evening, afternoon slash afternoon and evening. So I wan take on dey reach Badagry by this kind of time. Badagry no far now. We reach there now, now. We promise you. Yes, we will soon reach Badagry. We will soon reach. Eh, but the thing be say I no get motor and I no even get bike. You understand? Don't worry. Yeah. We say don't worry. We say don't worry. We soon reach. But Badagry far now. Don't worry. 2 seconds, we already there. That's only for you to worry. Badagry is not far. It's not that far. As we hear, na na so. Okay, abeg, ma withdraw, abi ma withdraw una money, give una back, abeg. Na a mumu man. Give us your hands. You be mumu. Your hand, we begging you back. Oh, put your hand, quick, quick. My slippers dey my hand. You can put your slip anywhere. Just a single hand will do. Put your hand. Eh. Eh, but the money no dey for my hand now. We know. Yeah, all our hand down there. Jesus! E no far. Just give us your hands. You will see just now. 2 seconds, we already there. Okay, ma withdraw the money, give una back. Why, why? She don dey hold the laugh since. I dey see her face. Yes, sir.